Амуче Чайлалык. Мэткирие Анна. Здравствуйте, меня зовут Анна. Вадунару ураричтэй. Тумчайлага миттема юорпурага. Будем учить юкагирский язык. Сегодня наша тема «В тундре». Юорпурага. Юорпурага. В тундре. Вадун нимэ. Вадун нимэ. Яранга. Вадун нимэ. Хануо йыран эннуй чи нимэ. Вадулпэ, эрпэепэ, чупчепэ. Вадун нимэ. Хануо йыран эннуй чи нимэ. Вадулпэ, эрпэепэ, чупчепэ. Яранга — жилище кочевых народов: юкагиров, эвенов, чукчей. Вадун нимэлэ илэн савагат иңжиэнунӈаа. Вадун нимэлэ илэн савагат иңжиэнунӈаа. Ярангу шьют из оленьей шкуры. Чумои. Чумои. Чумработница. Чумои лэгулэ пуңдиэнум. Чумои лэгулэ пуңдиэнум. Чумработница готовит еду. Илвиче. Илвиче. Пастух. Илвиче илэлэ иэрэм. Илвиче илэлэ иэрэм. Пастух пасёт оленей. Илвиче маачэлэ моим. Илвиче маачэлэ моим. Пастух держит аркан. Илэн толи. Илэн толи. Шест для управления оленьей упряжкой. Йодинубэ. Йодинубэ. Бинокль. Илвиче йодинубэлэк ичом. Илвиче йодинубэлэк ичом. Пастух смотрит в бинокль. Ураричӈик мит евлигие вадунару ниёлгитнер. Учите наш родной юкагирский язык. До встречи!